Hivek ih caan ṭha in pektu a nung Pathian hnenah hmaisa bik lungawinak ka nei ih, culawng si loin hi kawhhran hruaitu Sayapa ihsin thawkin kawhhran upa pawl, zumtu nan zatein hivek ih caan ṭha in rak pek ih ka lungawi nasa. Kei tla hi 2016 ah ka rat lai ah in rak tuamhlawm dan, kan rak fellowship dan hi ka hngilh thei lo ih sim ding tampi ka nei. Lak sung ihsin tutiang ka thusimnak ah tla ka telh ringring mi cu ziang si ti Sia Hre Mang thawn, Sia Hre Mang ih sun caw in do ih thunuam kan rel ih reipi cutawk ih in simmi cu Rangoon kum sung tla hi voi tam nawn ka sim zo, kawhhran ah thusimnak ah. Cumi cu ziang si ti le, Sayapa, ca siar thiam lo, ca ngan thiam lo hi mi aa si lo ih zir paih lo pawl kha mi aa si, a ti dah. Khakha kan Kawlram ah Pathian thu zir paih hnai lem lo, thiam thei zet vek ih um fawn si, sut ngaingai le thei fawn, thei ngaingai si lo. Khavek tla hi kan tam hnuai mi, khami thusimmi hi nasa zetin kan member pawl challenge nak ah ka hmang ih, cumi cu a hmaan ka timi ziangahtile leilung tlun ih mifim pawl nih tla ziang an ṭong tile, "If you stop learning, you stop growing," ti kha si. Curuangah hin kan nun sungah thlarau lamah siseh, leilung tlun thilri lamah siseh hi kan zir paih nawn lo asile kan ṭhansonak a tawp tinak kha si. Curuangah hin kan nunnak ah hin zir ding tampi kan nei ih tuṭum tla hi America a ra ding ka si lala ih Robi pawl nih meeting in ko ih, Seattle lamah, Washington State ah le Portland, Oregon ah khan ka lut hmaisa ih, cuih hnuah kan meeting ṭheh hnuah tawk lam ka rak ra ih, ziangtla le Pathian zaangfahnak in ka ra pan thei vivo ih sungkhat unau pawl tla hi, hi America ra ding ka si tikah Pathian hnenah thla ka cam ih, Bawipa, hi America unau sungkhat pawl ka tong tikah ziang thu ka sim ding in duhsak ti kha thu ka sut ih, Pathian nih sim ding in fialmi ṭongkam Bible verse tlun ihsin kha zirtlangnak kan nei pei ih, a remcang maw? Okay. Hi Genesis, Joseph nunnak ihsin kha zir aw tlang sehla, cucu ka thutlangpi cu ka lo hnem ding ngai nawn lo maw? Himi hi Pathian in Joseph a hnemnak tlun ihsin kha thazaang la tlang sehla, ziangtla le America unau pawl nan nih tla, Laitlang lam, khua lam, Malaysia lam tla ngai nawn hlah uh ti kha si ding ih, hrekkhat cu Kawlram ngai lo ih Malaysia ngai sawn tla an um ti kha ka thei ih, si ko ding e. Ziangtla le Pathian in ziang ruangah ngai nawn hlah, a cem zomi caan kha ziang ruangah Pathian in ngai nawn hlah in ti, ti duhnak san sawn kha kan zir tlang pei ih, hmaisa bik ah thlacamnak kan nei tlang pei. In duhdawttu a nung kan Pathian, tuihsun hitawk ah hin nangmah in na duhdawtmi na fale pawl harsatnak phunkim ihsin suak tahratin hitawk ah nangmah lo biak dingin kan ra ih, peknak lam in siseh, thangṭhatnak hla saknak in siseh, thlacamnak in siseh, Bawipa nangmah kan lo biak rero ih, tutla hi nangmah ih ṭongkam phuansuahnak le ngainak thawn nangmah kan lo biak rero lai ih, Thlarau Thianghlim nangmah nih thu in run sim in kan nunnak hrangah nangmah ih sunlawinak ding le kan hmailam hrangah nang ih zir dingin duhsakmi hi tuihsun caan ah Thlarau Thianghlim nangmah nih run biak in nangmah ih na ṭongkam in run theihter awla nangmah ih na ṭongkam tlunah hmaan zet ih respond kan tuah theinak dingah tla hi kan thluak le kan thinlung in run rem dingah zirhtu Thlarau Thianghlim nangmah lo sawm in rundamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam si, nung kan Pa kan Pathian. Amen. Cucu Sayapa ih a rak ti vekin Rangoon ah hin santlai lo zetin mission hna cu kan ṭuan ih, voikhat cu zarhpi zing ah kan biakinn hi kan fate hi hnak himi nan biakinn hi kum kum ṭapung hrawng si pang men ding ka zum. Motor wat hrawng maw kan si kan biakinn hi. Minung kan tam ruangah hnak ti hnakin biakinn fate ruangah khan kan biakinn hi a tet nasa. Biakinn, minung kan tam ciamco ti kha si san lo, kan biakinn a fate ruangah a si. Cute bawra sawng tla kan nei hnuai ni tikah kha. Cutin kha voikhat cu kum khat hrawng rei zo ding, voikhat cu zumtu lo, zum lotu pawl kan ti pei cu ti, zum hrih lomi, Khrihfa si hrih lomi a rak ra ka hmu i ka hmel hmu dah lomi hmel thar kha a si. Tonak kha a hawl phah, a hawl rero i tonak kha a tong lo li lo i khami ka hmuh tikah ka thinlung ah ka va chuih ve, ka va chuih ve. Aw, biakinn tla kan nei thei lo i kan biakinn fate tuk lawngmah i ti kha a keimah le keimah kha mawhthluk ciamco in kha ka um i, cutin keimah le keimah ka mawhthluk aw ciamco lai fangte ah khan Pathian in biak lo limi cu, ka fapa, nang cu na biakinn fate ah minung an rak ra i tonak um lo i an buai rero kha na thin nuam lo i, vancung ram ah ka inn ah tonak tampi a lawng lai timi cu ziangtin hman na thinriah sian a um dah lo ti kha Pathian in biak cu. Cuti khan cu, Bawipa, sorry ka ti. Pathian in surrender ka tuah i cumi ṭheh hnu cun kan biakinn ah tonak um nawn loin siseh le tla vancung ram ah ka Pa inn ah tonak tampi a lawng lai. Kha kha ziangtin ka khatter ding ti lawnglawng kha khami ni sin Pathian in in zirh i kan biakinn minung malte, minung ra malte tla riahsia nawn lo, minung ra ciamco le tla kha lungawi cuang lo. Vancung ram ah ka Pa tonak tokham hi tampi a lawng lai timi khan kan nunnak ah thu in zirh i, cumi cu Pathian in zirhmi kha tetti khan ka duh i, cucin mitu Yakhain ram ti vek tla kan hnaṭuan ve rero i, mitu i sammet phah i mission ṭuantu kha Kawl lak a si, Kawa myo sung a si. Tu cun kawhhran ngaingai cu a nei thei hrih lo nain mino pawl tete kha guitar zirh phah in maw ti vek in kha a si. Tu cu Sunday school ti vek nauhak tete tla cazirhnak, thuzirhnak an nei phah vivo i, cusin tu kan nung ṭhal May thla ihsin kha kan bawra sawng ihsin phun 10 awng i tu tek tu lawng ṭheh i Burmese major in lawng ṭheh nu kha amah cu sipuai company lam an hnaṭuan a tum nain Pathian in a run ko i, konak aw kha a thei i, Munpi ni ah cun nauhak pawl kha cazirh in church planting ministry tuah ding ah khan Munpi ni ah cu a kir i, a pa i hnaṭuannak ah kha. Kha a pa hi a dam lo i tu cancer a si. Kum 10 si zo hna ṭuan i kawhhran a nei thei lo. Mun lak a si. Asinain a pa i a tuhmi thlaici kha a fanu in a at kan ti ve cu, atu ahcun tlawng inn sungah tla siseh, zatkot sungah tla siseh, Bawi Jesuh thu sim le hi hlanlai vekin an strict nawn lo. Anmah sawn riangri nih kha in sut a ti. Tumi kha kan nor rero lai si. An inn tla an ṭul i thlacam saknak tla kan nei ve lo i, ziang ti le inn hi malte nauhak pawl revival nen si le kha inn ka tluk zik le inn kha ka ti um rero i, khami kha tluk lai cun cu poi lo nain a tangah khan leilung kha a khan thotho i. Asinain kha nauhak pawl kha lungawi zetin biak theinak dingah tin thla kan cam rero i, cumi cu Kawl lakah hnaṭuannak a si. Cumi cu, cumi tla hi nauhak pawl hnen ihsin, cazirhnak ihsin, tlawngkai ni khat ihsin ni nga kha ca a zirhsak. Cumi kha paisa mal tete a ngah i, khami khan pum cawm awk in a tuah i, cusin zarhpi zing le kha biakinn ah an rak ra i, anmah inn ah an rak ra i, Pathian hla tla sak i, Khrihfa si lo hmemhmem pawl tla atu cun an kai si, Bawi Jesuh hi ka rundamtu a si ti hla an sak rero zo. Cucu kan hnaṭuannak kha si i, thlacamnak Munpi ne a hlat ci yua ti, Bilu cun Kawlram i a tum bik cun kha, Bilu cun kap i ummi khua kha si i, a tipi thuanthum kap te ummi si a hlat timi kha thlacamnak ah in mang pei i. Pathian zaangfahnak in tu lai Kawlram ah hin Laimi kan hun ti tikah a lulu in Khrihfa ti khan a cozah nih tla in thei. Laimi ti si le cu thil pahnih kha an hmuhsuak mi um. Nang ziang miphun na si, Chin Lumyo an ti le cu understood in an theihmi thil pahnih a um. Nan cu Khrihfa si le Laimi pawl cu Mirang ṭong an thiam timi kha, khami pahnih kha a si ta le si lo ta le, kan thiam ta le thiam lo ta le khatin in ruat. Pakhat pa ka rualpa ta cu a rei nawn a kum 6 hrawng a si. Hi a si a lian pai ah khan hnaṭuan an siauhter i driver kha a siauh i interview an tuah i, ziang an sut ti kha Mirang ca thiam le thiam lo kha an test a si. Cusin amah hlanah khan tampi kha an phi i an sung. Cutikah kha amah caan kha ka caan a thleng a ti. Khua sang si, pa sang, nang ziang miphun na si, cuma Chin Lumyo a. Chin Lumyo sun ik sa to bi ta, to, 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 in sut na lo in, pakhat man ka thei lo nan a ti. Khavek ta kha kan si, khat lam ah cun Laimi kan sinak kha Khrihfa kan si ruangah Kawl pawl nih cun Kawl a cozah in si sawn loin Kawl biaknak cun in duh lo nasa. Kha cu minu Chin mi in ti le kha nan biaknak kan nih Khrihfa pawl kan lo duh lo tinak kha si ring lo. Cumi asinain Pathian in mangbangza in hna a ṭuan i tu Laimi hi Kawlram i ummi Laimi lawng si loin leilung tlun kip i ummi Laimi hi Pathian in phunphun in hmang i thluasuah in pek i nun tla in zirh i cutin kan um cio i tu Joseph nun ihsin hi Pathian i America i ummi Laimi u le nau hnen i phuansuah ding i Pathian in simmi cu ziang si ti le, a pakhatnak ah Bible hi kan hun siar hnik pei. Joseph cu Egypt siangpahrang Pharaoh i hnaṭuan a thawh tikah kum 30 a si. Khakha hi Bible cangantu pa in kum 30 a hun ti ve tein Bible thar ah kan hun zoh ṭhim a si le kum 30 ti cu Bawi Jesuh tla hi pa i hnaṭuan thawk a tum tikah a kum 30 ah a thawk. Khakha cu Judah mi pawl i puithiam hna an ṭuan ding tikah kum 30 i hnaṭuan an thawkmi a si. Cucun Egypt ram ah Joseph a hun thleng i Pharaoh siangpahrang tonak ah a to i siangpahrang thawn hnaṭuan dang ni nasa zet i, reng sang zet a hun ngai. Pathian i duh zawng kan ti pei cu i Abraham, Isaac, Jacob hnen i Pathian i nangmah ruangah hin mi hmuahhmuah thluasuah an si ding timi ṭongkam kha a ti duhmi cu nanmah Israel pawl hnen lawngah kei Pathian ka sunglawi lo ding i miphun dang hnenah tla ka hmin ka sunglawiter ding ti Pathian hmin, amai hmin minung hmuahhmuah hnen i sunglawi a duhtu a nung Pathian in Egypt ram ah amai hmin sunlawinak dingah hnaṭuan a hun thawk tikah Joseph a hmanrua, Joseph hi kum 30 a si tiah khan Bible a fiang te ngan. A ti duhmi cu Pathian i Abraham hnen i thutiam a pekmi a famkimter ding ni tikah a kum 30 in a thawk tinak a si. Cu ṭheh hnuah kan feh vivo ding i Joseph hi Egypt ram ah a hun thleng i thawng a to lai fangah Pharaoh siangpahrang mang a man i cumi mang kha zohman let thei loin Joseph kha an letter ti kha kan thei cio. Cui mang a leh ruangah siangpahrang dinhmun ah a thleng i, nasa zetin Pathian i cawisannak a hun ton tikah siangpahrang pa in a puithiam, anmah i biaknak puithiam i fanu thawn pisa i an ṭhit awk i fapa pahnih a nei i cui a fapa a neih tikah thil a cangmi sin kha tuisun kan thawk pei i, Paam kum a thlen tikah kan siar hnik pei maw? Paam kum a thlen hlanah Joseph cu Heliopolis khua puithiam pa Potiphera i fanu a nupi Asenath in fapa pahnih a hrin. Joseph in ka zonzaihnak hmuahhmuah le ka pa i innsang thu khal Pathian in i hngilhter zo, tiah a ti i a fapa hmuh hmaiah cu Manasseh tiin hmin a sak. Himi ah hin fapa pahnih a nei i a fapa upa pa kha Manasseh tiah khan hmin a pek i Manasseh timi cu ngai ahcun Judah hmin a si. A nupi kha Gentile mi si nain amah kha Israel mi a hun si. Israel mi a si zia a langternak dingah fapa kha Manasseh tiah khan hmin a pek i Manasseh timi cu hlanlai i ka ri a siatmi hmuahhmuah, ka beidonmi hmuahhmuah, ka mualphomi hmuahhmuah, hlanlai i ka thuhla ka pa in ka ngai reromi kha atu ahcun Pathian in in hngilhter zo. Pathian in in hngilhter a ti tikah himi ka pa in, Pathian in ka pa innsungsang in hngilhter, hlanlai i ka beidonnak, ka ri a siatnak hmuahhmuah i ka ngaimi hmuahhmuah, in ka ngainak hmuahhmuah i Pathian in in hngilhter a ti tikah kum 30 a si i kum 17 ihsin Egypt ram ah a thleng i kum 13 sung liangluang a pa in ngai in a lungleng i a um rero a si cu. Cui a lunglennak hmuahhmuah kha a khui tawk ah a um le tla a pa inn kha, Israel ram a pa inn kha a ngai rero, sungkhat unau pawl tla a ngai, a lung a leng rero mi kha tu innsang a nei i fapa a hun nei tikah cun Manasseh kha hmuahhmuah kha Pathian in in hngilhter zo. Curuangah hin hi tuin Nasni timi anmah Hebrew ṭong kha i hngilhter tinak kha si. Pathian in i hngilhter zo. Sile, himi ah hin kan zir dingmi cu ziang a si ti le, zirnak pakhat cu a cem ciami sung ihsin thil ṭha zir awla hngilh tum aw. A cem ciami nunnak kan ti tikah Kawlram kan um lai i kan harsatnak hmuahhmuah, Malaysia ram kan thleng maw, India ihsin kan ra maw, khuitawk ah maw hi, America thlen ding ah maw, khuitawk ah maw um ding ah kan zawng rero, kan beidong, kan riahsiatnak hmuahhmuah lak sung ihsin kha Pathian in ziang in zirh, Pathian in ziang thuhla so in zirh timi Pathian in zirh duhmi kha thei in hngilh kan tum pei. Khami kha ruat rero in, beidong rero in, riahsia rero in kan um ding kha Pathian in duh lo. Asinain minung hi a ṭik timi cu kan nei i, a cem ciami nunnak hi kan bawng lo cio. Asinain a ziang vek si le tla khami sung ihsin thil ṭha Pathian in zir dingah in duhsakmi a si. Cumi cu kan hngilh lo pei. Rangoon ka thlen pek ah inn pakhat ka leng i F-16, America nih F-16 zuk kha an tar i, cumi tangah an nganmi cu ziang si ti le, "Man can learn from victory, but much from defeat," ti kha si. Minung hi sunlawihnak le nehnak ihsin thil kan zir thei nain mualphonak i kan zirmi ding khansa hi a tam sawn ti si. Curuangah hitawk ah hin Joseph a nunnak hi a ṭik i nunnak i hun ruat sehla, ka unau pawl in, ka u le pawl rori in, a naupa keimah rori kha in zuar thlai. In zuar thlai ruangah mi khua mi ram ah sal in ka um i ka zonzai, a sim dingmi tampi a nei. Asinain atu cun khai hmuahhmuah kha Pathian in hngilh theinak dingah thazaang in pe. A hngilh lawng si lo, khami sung ihsin Pathian ih duhsakmi ziang a si ti kha a thei fiang. Curuangah kan nunnak ah hin kan harsat dan hi tah awk sehla hi kan bang aw lo ding nain, hun ṭong cio sehla hi keimah hi ka harsa bik tiah kan ti aw cio ding ka zum. Keimah nak hi harsa zohman nan um lo ding. Pakhat pa nih le, Satan man hi keimah ka harsa sawn lai. Kan harsat dan zia hi kanmah nih kan thei. Khai sung hmuahhmuah sung ihsin Pathian in ziang in zirh duhmi si, Pathian in in pek duh, in zirh duhmi lesson ziang a si ti kha kan zir thei tum pei, kan hngilh pei. Kan hngilh pei. Ziang ruang kan hngilh a ṭul? Khai kan harsatnak le kan buaidahnak kha hmangin Satan in in dir hnuk thei. Khami kha Pathian in a duh lo. Pathian ih zirh duhmi cu kan zir a ṭul, asinain kan hngilh tum pei. Cumi cu ziang ruangah a cem ciami kan hngilh a ṭul? Kan siar tlang hi pei zaangfahnak tein. Curuangah a liam zomi nan nunnak ah ziangtluk in ka harsa, ka remcang ti hnakin ziangmi thu ka zir ngah ti a thupi sawn. Ziangtluk in ka harsa, ziangtluk in ka nuam ti hnakin khai sung ihsin ziangmi ka zir ngah, ziang thu ka zir ngah timi hi a thupi sawn. Ziangruangah Pathian in harsatnak in tontermi hi mualpho ding in duhmi si lo, in zirh duh ruang, puitlin in duh ruangah in tontermi sawn si. Curuangah kan zir tum pei. Cumi cu zirhnak pakhatnak si. Pahnihnak ah Baibal kan hun siar tlang lala pei zaangfahnak tein cun harsa ka tonnak ram ah Pathian in fate i pe a ti i a fapa pahnihnak hmin ah Efraim a sak. Pahnihnak a nei lala tikah hi harsat ka tonnak ram ah sal in Izipt ram ah ka um rero ko nain Pathian in ka dinhmun thluasuah in pek i in cawisang a ti. Pathian in fate in pek hi, fate in pek a timi kha si sawn loin Pathian in mi khua mi ram ah thluasuah in pek, in mualpho siang lo, in cawisang, thluasuah in pek. Himi tlunah hin ziang si kan zir a ṭul ti le Joseph in a hlan ih a in ngainak hmuahhmuah tla kha Pathian in hngilhter ti a thei lawng si loin atu ka dinhmun ah, atu present, atu rori ka dinhmun ah Pathian in ziangtin in umpi, thluasuah in pek, damnak in pek. Curuangah Ephraim mi khua mi ram i um ka si ko nain, mah khua le mah ram i um i thluasuah co ka si lo. Mi khua mi ram i sal i um dahmi ka rak si ko nain, a nung Pathian in mi khua mi ram ah ka um ko nain, hiti vek in thluasuah in pek ti kha theih duhnak ah Ephraim ti kha a hmin a pek i, cucu kan zir dingmi cu himi sung ihsin Pathian in ziang in zirh duh ti le Pathian in ziang si phuansuah ding in duhsak ti le, atu na nunnak ah harsat ruangah aihram rero hlah. Ziang tluk kan harsa, ziang American si le cu ziang tluk in kan bill a tam i kum ziang zat ziang ia ti kha, Kawlram si le cu a cuk cuk tlak kan aihram rero i. Cuti kan lawlaw se, tu rori kan nun sung i kan harsat zia kha ruat i aihram rero hnakin Joseph i nunnak ihsin Pathian in ziang in zirh duh ti le Pathian pekmi thluasuah kha siar sawn aw. Minung hi pakhat le pakhat ṭhim awk kan hmang. Anih cu cumi si, kei cu cuti si cu kha kan ṭhim awk. Mi hi tahṭhim awk kan paih a si le, minung cio cio tahṭhim awk hnakin Bawi Jesuh Khrih nun thawn tahṭhim awk kha a ṭha bik. Bawi Jesuh Khrih nunnak thawn kan tahṭhim a si le, Bawi Jesuh hnakin ka tawk sawn ti theitu zohman kan um lo. Minung le minung kan tahṭhim awk si le, thil pathum a cang thei. Keimah ka hman si ual lo. A hnakin ka thupi sawn. A si le, ka hnakin a san a tlai lo. A si le, ka hnakin a thupi sawn ual ala, anih hmuah khat in ka tluk a thiam i kei ka thiam lo. Ti nang a si le, ziang si le tla kan bawng a thotho timi ruahnak phunphun a um thei. Positive, negative ruahnak a um thei. Kan dawrawn tla si thei. Asinain Bawi Jesuh Khrih thawn kan nunnak kan tahṭhim awk le cu dawrawn tla um lo. Ka ṭul ka va sam lai ve ti lawnglawng kha si. A cuti hnakin cun minung mah pakhat le pakhat, innsang pakhat le pakhat zuam awk rero, tahṭhim awk rero hnakin tu kan innsungsang ah Pathian ziang thluasuah in pek. Thluasuah siar ding zianghman kan nei lo tla le, sumsaw pakhat hman nei lo tla le, ei ding nei lo in kan um tla le, kan pian a piang tharmi kan si ahcun, Pathian fa ka si thotho. Israel pawl hnen i Pathian in zirhmi mi a si. Ziang vek nan si le tla Egypt ram ihsin ka lo run kha hngilh hlah uh maw ti kha si ringring. Curuangah kan nunnak ah hin Pathian in ziangtluk thluasuah in pek ti kha siar ding sawn ah Pathian in duhsak i, cui Pathian i thluasuah kan hun siar hnuah thluasuah ziang ka co, tu laifang ah inn ka nei, lo ka nei, rawl ei ding ka nei, kut ke him tein ka nei. Pathian i thluasuah hiti vekin ka nei ti lawng si loin zeizongza Pathian i kutcak kha kan hmu thiam aw. Himi ka neihmi hmuahhmuah, himi mawtaw ka neihmi hmuahhmuah, hi sumsaw ka neihmi hmuahhmuah, bank i paisa ka khawlmi hmuahhmuah, inn ka neihmi hmuahhmuah, himi hmuahhmuah in pektu cu keimah ka cah ruangah, ka thiam ruangah ti kha si sawn loin ka biakmi Pathian i kutcak thluasuah si ual ti kan siar thiam aw. Kan kohhran ah khi a hmat tong lan ma ji lamzin an tuah lai ah, lungto, motor lamzin phahnak i lungto a khuai rero hna a lukcian tama pa kha um. Ani kha piangthar si, a umnak kip ah kha kan kohhran si le piangthar i a umnak a hnaṭuannak ah khan Bawi Jesuh Khrih thu lawnglawng a simi neta bik ah cun mi nih khan U Jesuh, U Jesuh tiah min an pek. A min kha U Jesuh an ti lawlaw. Amah tla awi a ti lawlaw. Khapa kha Pathian a duh tuk lawmam e, tu lawlaw se Bilu cu ni kan thlahmi missionary kha si. Harsa zet in sun le lo hna a ṭuan, a ṭuan, a ṭuan, a ṭuan. Zan lam nai 5 kim le kha hlawhman kha an va lak tikah an lak cio, an lak cio. Cui kan milai pa cun, "Aw, Bawipa, ka lungawi. Sun ni lo kan hnaṭuan man hlawhman hi zat in pek ruangah ka lungawi," ti lungawi thu a simi a kiangkap ko le, "U Jesuh, na Pathian nih lo pekmi si lo pi, sun ni lo na ṭuan i na ngahmi si ual si lo, Bawi Jesuh nih in pekmi si," a ti, an thei, an thei ban. Curuangah kanmah i ka hlawh ruangah, ka thiam ruangah minung i leilung hmuh dan cu si ko e. Asinain Pathian fale pawl cun kan ṭong dingmi cu himi liangluang ka ngahmi thluasuah hi Pathian hnen a si ti hi kan phusuak. Cumi cu in duhsakmi a si. Cu lawng si loin Pathian thinlung duhzawng hmu tum sawn aw. Himi liangluang thluasuah hi Pathian hnen ihsin a ra a si. Ziang duhnak ah Pathian in thluasuah in pek si pei? Keimah in hmang rero dingah maw in duhsak? Ziang ruangah Pathian in hi zat in thluasuah in pek si pei ti Pathian thinlung theitu kan si a ṭul. Kawhhran ah ka zirh ṭheumi cu na ṭulmi cu 50,000 a si i thla na cam i 50,000 pek dingah Pathian in rin loin ting khat lo pek bang sehla, a hleimi 50,000 kha na duhduh na hmang ding si lo. Ka dilmi cu 50,000 a si, ka ṭulmi tla 50,000 a si i Pathian in ka dilmi nakin in pek 50,000, hi 50,000 hi Pathian in ziang tuah ding duhsak ruang in pek si pei ti Pathian in duhzawng kan thei a ṭul ti kha a si. Curuangah Pathian in kan ṭulmi mawṭaw maw, ei in dingah maw, ziang maw in pek, himi thluasuah in pekmi liangluang hi mi khua mi ram ah Pathian in thluasuah hi zat in pekmi kha Pathian in tumtahnak a nei. Pathian in duhsakmi a nei. Khai duhsakmi Pathian thinlung kha hmusuakmi si hram uh, tiah khan a pahnihnak i lo sawm duhmi ka si. Cusin pathumnak ah, himi cu, himi thuanthu hi cu unau pawl nih khan vei tampi an rai, vei hnih vei thum an rai, a neta bik ah Joseph in a tuar nawn lo i, keimah hi maw nanmah i zuar dahmi, nan naupa Joseph so ko ka si ti khan a phuang suak aw hnu i thil cangmi a si. A hmaisa lam cu a thup a rero, sakapian in kha a biak ti kha si, Baibal in kha amai sinak kha a thup. Neta bik cu a tuar nawn lo i a phuang aw. Cutikah thil cangmi si, zaangfahnak tein kan zaten kan siar sal hram pei uh. Asinain hi ram i zuar ruangah nan riahsia in mawhthluk aw rero hlah uh. Mi nunnak run dingah hitawk i i thlentertu ngaingai cu Pathian a si. Nan tefa tiang an nun theinak dingah nan hlanah Pathian in i thlenter a si. Mi tampi ka run theinak ding le nanmah tla nan nunnak dingah thlahmi ka si. Hitawkah Joseph in nanmah in zuar ruangah hitawk ka thleng i atu cu keimah caan a ti lo. Hitawkah hin Kawl ṭong in cun Joseph in lehsa chih duhnak kha maw, lehsa chih duhnak, revenge thinlung a nei bang sisehla cu a duh le a duhduh a tuah thei zo. Hitawkah hin Kawl ṭong in siseh, a hmung cik mala, a yi phio mala, a duhduh a tuah thei. Asinain Pathian ṭihzahmi a si ruangah hitawk ram i ka thlen i hi vek thluasuah ka co i himi dinhmun ka ngahmi hi ziang ruangah mi nunnak tampi rundam ding i Pathian i thluasuah pekmi ka si ti a thei aw. Curuangah a unau pawl hnenah, nan thinphang hlah uh, Joseph ka si ti an ti ruangah an lau thluh cu. E, ṭih hlah uh, ṭih hlah uh, lau hlah uh. Nanmah i zuar thlai ruangah hitawk ram thlengmi ka si lo. Pathian in nanmah i nunnak rundam ding duh ruangah in thlah ciami ka si. Nan thinphang hlah uh. Cutikah Joseph in Pathian i duhdan a thei. Zirnak ah atu i na dinhmun kan zir dingmi cu ziang si? Nang le kei hi mi khua mi ram ah hi zat in Pathian i thluasuah lo pek i ti sehla, hi America dinhmun in cun ka farah nan ti aw men ding. Asinain America ram i nan farah hi Kawlram i mi zaran hnakin a sang sawn lai. Ralbawi pawl cu kan tluk lo ding e. Asinain mi zaran hnakin nan dinhmun a sang tuk lai. Hna tampi nan ṭuan thei. Curuangah himi dinhmun Pathian i a lo thlentermi kha himi Joseph nun ihsin Pathian fa kan si ruangah ziang kan zir ding ti le, atu i na dinhmun hi midang hrang thluasuah si dingah Pathian i lo remruat sakmi a si ti thei awla famkimter aw. Khakha Abraham hnen i thutiam cu ziang si ti le, a pasarihnak ah, nangmah i ruangah mi hmuahhmuah thluasuah ka si ding, ka siter ding. Mi kha nangmah hmin in mi thluasuah ka pek ding. Khakha Bawi Jesuh Khrih mi hmuahhmuah rundam si dingah Israel ram i, Israel miphun i suak ding ti lawng si loin, leilung tlun i kan ngahmi sumsaw thluasuah hrimhrim hman i zumtu nang le kei kanmah lawng thluasuah ngah ciamco i kan pum, Siavan Thoi sumnak i kan pum dur ciamco i kan pum tla i thla, ar thlan si ding lawng si loin, Laitlang le mi Siavan Thoi sum i a ṭong ṭheu ve i mi hrang thluasuah si ding i Pathian in pekmi si cu. mi thluasuah si dingah, mi thluasuah va pek ve dingah Pathian in in duhsakmi a si. Curuangah ziangzat Pathian thluasuah ka co ti hnakin midang le Pathian ram hrangah ziangtluk thluasuah ka si ti sawn kha ruat ding a si. Ziangtluk in thluasuah ka co, ziangtluk in Pathian thluasuah in pek, a ṭha ko e cumi tla. Cumi lawng si loin kan ruat dingmi cu hi Pathian in thluasuah in pekmi ruangah ziangzat mi hrangah thluasuah ka siter zo timi kha kan ruat dingmi a si. Curuangah Pathian mi taktak, thluasuah co taktakmi, Pathian mithmuh ah thluasuah co taktakmi ziangtin kan tah aw ding ti le ziangzat bank ah na khawl thei ti hnakin na sumsaw vancung ram ah ziangzat na khawl thei ti sawn kha si pei. Pathian amai ram hrangah ziangzat in kan hmang thei ti kha a si sawn ding i, hlanlai ah 95 hrawng ah AG Thana Chuk ah khan conference kan kai ve i, Xiaomi chit khalai ah kan kawhhran i atu bank ah ting 1000 kan nei a au ciamco cu a kawhhran tum tuk i maw? Culai ah khan ka kiang a umpa Sia Kap nih, bank ah ziangzat ka nei ti hnakin khai ting 1000 a neimi missionary pei le a thlah pei ti kha a ṭong fawn lo i kan rel lo i. Curuangah hin kan nunnak ah Pathian in thluasuah pek siar ding si e, lungawi ding hrimhrim si. Asinain cumi kha full stop hrih lo pei. A peh a um lai. Kha khai thluasuah kha ziangzat in Pathian ram hrangah na hmang. Khami dingah Pathian in pek sawnmi a si ti kha Laimi Khrihfa pawl kan thei hram pei. Pathian i duhmi a si khami kha. Himi hi tu lawlaw se kan inn si. Kan inn hi inn hmai in nan hmuhmi mawṭaw kha kan kawhhran i kan member nu Karen nu i pekmi a si. A leng i mawṭaw tum tla, a sung i kanmah to ding tla, amah in pekmi a si. Himi inn tla hi U Than Kip Luai, Mary le nih i U Than Kip Luai te in saksakmi a si. Himi ah hin tu tiang kan khawm. 90, kum 2000 kum ihsin tu tiang kan khawm. Mitu i teh em em timi kha hi tawk dun, hi tawk a si. Atu ahcun tonak a sung an tlen nawn lo, hi tang ah tla an to, thli kha tlun ah tla an to. Khati nan um i U Than Kip Luai te in 2095 ihsin in bawm thok i himi inn sak dingah hin kum 5 lai kan rei. Ciante thla khat ve khat tete kha an ṭhen hra ṭhen khat ten maw, inn kua di khat in kha sak vivo a si, kum 5 kan rei. Kum 2000 lawngah himi biakinn ah kan lut thei i anmah cun himi kan biakinn hi ka saksakmi Siano Pu mi inn hi ziangzat si, ziangvek si, ziangvek an hmang ti an thei lo ding nain himi inn i kan khawm ruangah, Pathian thu kan sim ruangah minung tampi an piangthar zo. Minung tampi hi tawk ihsin van kai phahnak an hmang zo. Anmah cu an thei lo ding. Maryland ka thleng le hi zuk tla ka hmuh ding, thazaang ka pek ding. Ka duhmi, ka saduhthahmi si. Curuangah Pathian i thluasuah pekmi kan hun hmang tikah a rah hi kanmah i hmu ciamco, Pathian i khuan in pek le hmu ding si ko le, hmu ciamco a ṭul lo. Diriam zetin Pathian i duh zawng vek i kan pau in ve ding kha Pathian duhsakmi a si. A tangmi cu a rah cu Pathian ta siseh. Cusin himi ah malte lo forh sehla. Pathian pekmi thluasuah hi ziangtin kan hmang thei ding? Hitawk ah hin US kawhhran i unau nan kawhhran le nan kawhhran i nan tumtahmi Buddhist ram le Muslim ram a karlak ah nanmah rori nan feh thei lo le tla nan tuah rero dan kha atu i Pathian ram hrangin nan ṭuan rero, nan tuah rero mi kha ziang si le thlacamnak in nasa zetin nan ṭang. Cusin training tla tuah theih si. Atu Kawlram ah missionary hrangah, church planter hrangah tindan kan tuah i khami ah nanmah rori tla nan ra zirh thei, tetti nan ra khan thei, ṭulmi sumsawn tla nan bawm thei. Culawng si loin missionary pawl hrangah thlacamnak sumsaw thawn nan ti thei. Cusin tawawa beidan, natural disaster nan kan tong le tla phunphun tlun in hna nan ṭuan thei. Cumi cu, himi cu Pathian ih thluasuah a lo pekmi Joseph, Pathian in hiti hitawk dinhmun in thlahmi kha nanmah lo run dingah Pathian in thlahmi si ti. Pathian ih hitawk an lo thlahnak kha mi hrangih thluasuah, Muslim ram hrangah maw, Kawl ram hrangah maw, hiti pungsan in Pathian in nanmah kha a lo hmang duh timi kha hi Joseph nunnak ihsin ka lo sim duhmi si. Cusin atu ahcun a netnak ah hla fing khat kan sak hlan te ah kan hlasak ding duhmi cu ziang si ti le Pathian le Laimi ṭhen a theih lo. Pathian le Laimi hi ṭhen theih a si lo ih Laimi pawl, mi hi cu ṭawngpan lam kha a si deuh ding ih, asinain Laimi kan pu le kan pa hi an hnipuan hruk dan hi hi vek a rak si ih, a pawng ṭengṭeng ve ih, kha kha Laimi pawl kan dinhmun a rak si dah, kan khua ah a rak um dah ve ko. Kha kha Chin bawngbi, Chin bawngbi an hruk. Chin bawngbi ka ti. Kan pu le kan pa pawl kha hiti vek dinhmun rak si dah ih, asinain kan theih cio vekin kan Lairam ah, kan Kawlram ah Pathian Thuthang ṭha a rung thleng tikah kan dinhmun hi vek si, kan pei, firewood vek kan dong tio. Meisa kang si la kha pakhat man tang lo ding pawl si. Hiti vekin kan rak um dah ih, asinain Pathian thu kan hun thei hnuah kan Falam kha hiti a si. A mawi nasa. Cu lawng si loin hitawk dinhmun ihsin Pathian in tu ahcun hmun tin kip ah in thlenter ih Laimi pawl, leilung Kawlram ah hin Laimi hi lunesu minority kan si cu maw? Asinain leilung tlun hmun tin kip ah Pathian in in umtermi hi a men tumtahnak a nei. Asinain khai tumtahnak, Pathian tumtahnak kan theih hlanah Pathian hnenah sir awk ding tampi kan nei men. Bawipa, khalai ah khatin ka ti sual, khatin ka ṭong sual pang, tuah lo dingmi ka tuah pang, ṭong lo dingmi ka ṭong pang si, ti sir awk dingmi, confession tuah dingmi ta tampi kan nei ding. Kha confession tuah dingah Pathian in fial si le kan tuah lo ding pei. Ziang ruangah Pathian in amah ngaihthiamnak in hmuter duh lawng si loin Pathian in in khaisang duh ruangah a si. Cumi ṭheh hnuah kan theih dingmi cu ziang si ti le Pathian in hmun tin kip ih in thlenternak hi Pathian in mi thluasuah si dingah Pathian in duhsak. Laimi Pathian in hmang duh ih. Curuangah himi pa nih, himi Dr. James Kennedy ti si, "What if Jesus had never been born?" timi, leilung tlunah Bawi Jesuh Khrih hi leilung ah ṭum in suak lo bang ta sehla timi cangantu pa si, research ngantu pa si. Cumi pa nih ziang a ti ti le, "Take away Christianity and there would be no America as we know it." America ramah Khrihfa timi um lo sehla, tui kan hmuhmi America hi a um thei lo. Tabo cun America nih Pathian thei in hram thok lo ta sehla, America nih hi tluk in a ṭhangso lo ding tinak si. Curuangah hun ruat hnik uh, Laimi timi dinhmun ihsin Pathian timi kha hun hlon sehla Laimi ziang in bang pei. Kha pawng kei kei ding kan um lai tak si ding. Kha kha kan dinhmun si ding. Asinain Pathian kan thei ruangah khavek dinhmun kan si nawn lo. Hallelujah. Pathian in hmun tin kim ah Pathian in pek. Hruaitu dinhmun ah in pek. Curuangah tu dinhmun ihsin Laimi, America ummi Laimi pawl Pathian thinlung taktak thei in kan sual sir awk in maw, kan mawh, kan sualmi kha sir awk in Pathian hmaiah, minung hmaiah sir sehla hi, hi hnakin Pathian in America ummi Laimi pawl an lo cawisang ding timi cu ka thinlung thuthuk te ummi si. Minung hi sual sir ding sual ka nei lo ti hi zong kan um lo pei. Curuangah hin Pathian hnenah ngaithiam dil ding, sir awk ding ziang kan nei, in zir aw kan ti ding ih, kan sual kan sir awk ih, Pathian thawn kan hman a si le minung thawn kan hman ding. Cutikah Pathian in in cawisang sinsin ding. Curuangah tu netabik ah Laimi le Pathian ṭhen a theih lo ih, Laimi sung ihsin Pathian hi hlon sehla Laimi hi leilung tlun ih kan theihmi Laimi timi a um thei lo. Curuangah tu tiangah leilung tlun in Chin timi hi an nautat ngam lomi kha Pathian ruangah a si. Curuangah Pathian le Laimi ṭhen a thei lo timi hla kan unau zarual kan sak tlang i, cumi ṭong, Pathian ṭong hla ihsin netabik thazaang lo pek duhmi si. Kan lungawi, nan zate tlunah Pathian thluasuahnak lo pek hram seh. Tuah hla kan sak ta ding. Kan man deh ṭi lo tiah. Sual awk ding tla rak um lo. Lungawi.